projekt powstał tak na dobrą sprawę przy pomocy programu Młodzież w działaniu, to oczywiście mam przewodnik. Było to dosyć spontaniczne, od jakiegoś czasu spotykaliśmy się, próbowaliśmy coś rozkręcić w tym miejscu, wiedzieliśmy, że jak gdyby ta miejscowość, w której mieszkamy, posiada trochę b-boyów, ludzi, którzy się interesują tym tańcem, aczkolwiek nigdy nie było nic organizowane na taką skalę. Chcieliśmy, żeby wszyscy młodzi mieli dostęp jednakowy do nauki tańca. Wiemy, że szkółki tańca są dosyć drogie. Ceny sięgają nawet 100 paru złotych za miesiąc, także to są ogromne pieniądze. Postanowiliśmy troszkę pomóc tym środowiskom biedniejszym, tym, którzy więcej tańczą i zrobić taki projekt. Pomysł był dosyć spontaniczny, bo chcieliśmy pozyskać jakieś pieniążki skądś i padł taki pomysł na program Młodzież w działaniu. Okazało się, że to fantastyczna inicjatywa. Napisaliśmy projekt. Na dobrą sprawę nie liczyliśmy, że on przejdzie, to był pierwszy nasz projekt, nie wiedzieliśmy, że takie rzeczy mogą się nam udać, ale okazało się, że bez większych problemów uzyskaliśmy te fundusze. Wychodzi na to, że jak się ma naprawdę dobry pomysł i chce się coś działać, chce się działać dla rozwoju środowiska, miejsca, w którym się mieszka, naprawdę można wiele zrobić. Chodzi tylko o chęci. Nam, jak widać, się udało, dostaliśmy pieniążki, dzisiaj spotykamy się już drugi raz. Atmosfera jest fantastyczna, wszyscy dobrze się bawią, nie ma żadnych kontuzji, jak na razie, mam nadzieję, że tak będzie do końca. Wszyscy naprawdę się wiele uczymy i nawet instruktorzy się wiele uczą od uczestników, prawda, ponieważ zawsze uczą się tego, jak prowadzić zajęcia. Staramy się właśnie rozwijać wszystkie talenty młodych ludzi, co bardzo ważne. Jest to nasz pierwszy projekt. Mamy nadzieję, że pierwszy, który pozwoli nam działać dalej. Nie zawieszamy naszej działalności po tym pierwszym, tylko chcemy ją kontynuować, chcemy pisać następne projekty i ciągle rozwijać, integrować te środowiska. Dzieciaków, jak widać, po tym, można powiedzieć, sukcesie, który uzyskaliśmy, ponieważ reklama nie była ogólnopolską reklamą, chociaż była na break.pl, to jest taki ogólnopolski forum b-boyowe, także okazało się, że przyjechali ludzie nawet z Warszawy, także chcielibyśmy bardzo rozwinąć taki projekt na coś może ogólnopolskiego, a może międzynarodowego. Zobaczymy, jak to dalej będzie się toczyło. Na dzień dzisiejszy wszystko bardzo dobrze się kręci, wszyscy się bardzo fajnie bawimy. Raz. Załóżmy sobie drugą rękę na linia prosta. Linia prosta. Jesteśmy Linia prosta. Musisz trochę biodro. O. Linia prosta. Noga z przodu zostaje. Druga zakłada się na lewo. Ale patrzcie, jak wygląda lewo. To jest naprawdę, żebyście nie robili tego, patrzcie, w ten sposób. Macie być naprawdę obszernie wyciągnięci. Tu jest linia prosta. Linia prosta. Tutaj obrębie miednicy tylko spłynie. Siemano, nazywam się Bartek. Jestem tutaj na warsztatach już trzeci tydzień z kolei. Są one tutaj z grupą Interbreak, odbywają się. Uważam, że takie warsztaty to dobra sprawa, jak i dla początkujących, jak i dla zaawansowanych. Ja już tańczę od 5 lat, a moim zdaniem przydadzą mi się zawsze jakoś i zawsze się czegoś nauczę. Czy to praktyki, czy to historii. Nie, za tydzień będą popping, myślę, i locking, dzisiaj są footworki. Tydzień temu oglądali różne materiały, DVD, abstraka. To jest łatwe. No, teraz dobrze. On skacze, Staram się, wiesz? A to jest jakby całym... Misiek. Przez twarz. jajeczka, dupki,
Wow! Dobrze. Nie machaj nogami, tylko zatrzymaj sztywno. Pyk. Zatrzymane ma być do zera. Freeze. Pyk. Tak jak kołem robisz w powietrzu. No bo właśnie, nie wiem się rozumieść. Masz być w powietrzu, da. Nazywam się Karolina aka Durajka. Tańczę już 2 lata, ogólnie jestem związana 3 lata z breakiem, bo byłam samoukiem. Chodzę tutaj na R na treningi, jest ogólnie spoko, trener super, dużo się tutaj da nauczyć. Powoli. Nogi lekko z przodu. Nogi i ręce. Nogi i ręce. Miednica sztywna. Obrót. Nazywam się Śmietana, jestem stąd z elektrowni. Na warsztatach jestem 3. raz. Bardzo inspirujące rzeczy się tu dzieją. B-boy Hucher, jeden z moich najlepszych b-boy w Polsce. Tutaj nieźle jedzie, pokazuje niezłe numery i niezłe triki, które potem mogę wykorzystać. Nie? Sam tańczę od 4 lat, może od 5. Na zajęciach jestem 3. raz. No i jest nieźle. Sam trenuję na elektrowni tutaj z chłopakami, też się dużo uczyłem z elektrowni, ale warsztaty są bardziej inspirujące, dlatego że wykłady i zajęcia są non-stop i non-stop prowadzone są lekcje i co jest najważniejsze? No myślę, że najważniejsze jest to, żeby okazać samego siebie na tym, żeby są pokazywane numery i najlepiej przekształcać się na samego siebie. Żeby tańczyć tak, jak się samemu tańczy, a nie tak, jak ktoś do końca pokazuje. Numery są pokazywane tylko po to, żebyśmy odnaleźli po prostu w nich siebie. I według mnie to jest najważniejsze. Polega na tym, że nie próbujemy z tej ręki zeskoczyć na bark, tylko próbujemy tak wyjść. Że w momencie, kiedy bierzemy tu ręką machnięcie, to schodzimy tutaj tak. Później podnosimy te nóżki, klasyka. Kiedy jest to zejście, zobaczcie, ja nie próbuję tak skoczyć na bark. To ta Tylko ręka mechanicznie właśnie się zgina. przy tym odpychaniu schodzę na bark, zobaczcie. O. Obrót. Krok. Obrót. Witam serdecznie. Integracyjny festiwal tańca Interbreak. Tak jak pamiętacie, 4 miesiące ciężkiej pracy, 4 miesiące warsztatów. Dzisiaj podsumowanie tego wszystkiego, co robiliśmy przez te 4 miesiące. Specjalnie turniej dla Was. Bardzo fajna rzecz. Mam nadzieję, że to przyczyni się do rozwoju tego tańca u nas w Rybniku, w tym regionie. Dobra. W większości się znamy wszyscy, albo ze szkółek, albo gdzieś z warsztatów. Także to będzie taka rodzinna, mała imprezka. Zastyra mnie dzisiaj DJ Domer. Może go poprosimy, żeby jakiś show zrobił nam na gramofilcu.